Mupakè ngon Pak Geuchik, ngon Pak Geuchik sakét até, u meulasah tan tajak lé. Na bangai? Urusan meulasah ngon Pak Geuchik, peue meulasah nyoe ata Pak Geuchik. Nyang keujeuet antina, antina u dalam jamang kau luwa teubiet. Kop sakét tu, han tapeugah hai tatheun. Ha? Na lom masyarakat nyang saboh macam lom taeu. Nyang di masyarakat pih. Nyang han jeuet eu GAM ék moto lagak. Nyan pih ka saboh macam nyan. Watèe geu-eu GAM ka ék moto gèt bacut, cnum lewat moto GAM gèt bacut. Ha? Nyan cit keueng-keueng gèt tadi. Ha, hana turi lé kèe. Nyang baroe jih lam plang, ilmu kèe meucom. Kèe bibu, bubuk paling tak ugleh. Nyoe ka kaya hana turi lé kèe. Ingat beh. Geutanyoe masyarakat pih saboh macam. Ha? Lam até iri dengki. Aneuk bansa teuh, aneuk nanggroe. Gara-gara jih nanggroe ka lagèe nyoe neubi lé Allah. Nyan pane nyang ka lheueh teupeugöt. Gara-gara na ulang-ulang udé beureukan. Na aspirasi tamong lam gampông. Meulasah ubena meulasah, 100 juta sithon. Seumeujid ubena meuseujid, 100 juta sithon-thon. Sigohlom prang na tadeungoe aspirasi. Na, na. Pat takue. Ha? Dum dayah-dayah ka abéh lagak-lagak dum, pesantren ka meutingkat-tingkat dum. Pane? Nyan PNPM nyang tamong lam gampông, pane? Sigohlom prang na. Nyan eu teuh peunyata. Nyan rumoh duafa tu sungot lam gampông. Saboh gampông sithon dua boh, sithon dua boh. Sigohlom prang na. Nyang breuh raseukin. Daerah Lhokseumawe ka ipeupré lam breuh raseukin lé awak GAM. Ipeupré. Hana bayeue breuh raseukin. Nyang keunong breuh raseukin hana bayeue, pré. Nyoe tanyoe uroe teuk pih pré cit insya Allah. Pane nyan meunyoe hana awak nyang gulam-gulam budé beureukan, pane? Hah? Beunci teuh lom keu aneuk manyak nyan ék moto lagak bacut. Aneuk manyak nyan peugöt rumoh bacut, gèt bacut peugöt rumoh ka beunci teuh taeu ka. Hah? Ka tabeb-beb, ka ini, ka itu. Nyan pih barô 2 thôn sapo iduek moto lagak, barô 2 thôn sapo iduek rumoh gèt. Barô keu rumoh nan teupat aneuk manyak nyan. Mata masa lam glé nan teupat rumoh. Bak rueng rumoh. Tum, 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 tum deh. Cok rumoh beureukah, geureumpang-geureumpung, that bak rueng, plueng. Hah? Ban seungab su udé, ngieng deungoe keunoe sigoe, deungoe keudeh deungoe hana su lé. Piôh inan. Cok rumoh bak rueng peuduek keulayi, rhok basai keureupam-keureupum, 2 malam. Hah? Nyan pih brat bacut ipot angén, pla lé bleuet. Angén dipot. Angén dipot. Hana teungeut, hana teungeut. Seumalam hana teungeut, mampu. Hana teungeut, iban teungeut. Ngon teuh Allah, teuma-teuma huruf. Hah? Barô 2 thôn sapo iduek rumoh gèt. Mungken tabeunci, tairi, piôh-piôh. Oh, kadang hai nungku cit nyoe, hai nungku. Hamé ulèe kamoe. Peugah beugèt, neuk. Ka mudah raseuki neuk geubri lé Allah neuk. Barokon neuk na tajak-jak u rumoh lam masa lam karu geureupang-geureupum neuk na gata neuk rumoh lôn. Nyoe karu nyoe tajak cit lom neuk saban mantong saban. Jak neuk. Peugah beugèt. Óh lheueh nyan gata ka mudah raseuki geubri lé Allah neuk. Aneuk syedara teuh neuk meutuwah. Ya haji sapat ngon kah barokon lam glé. Hana lé ka abéh umu. Nyan aneuk syedara teuh neuk. Ngieng neuk, ngieng, bantu neuk. Meunyoe gata ka mudah raseuki, bantu neuk. Peugah beugèt. Nyang tabet-bet keupeue? Ya, hai, hana teutu'oh peugah pilée batas. Hah? Sabu geutanyoe bagah that teumakan ngon fitnah gob. Watée peucuk-cuk, maka lom. Ya, nyai mé kah lom, nyang ka lom. Ka sadang ini, meuhamé lé awak kah. Ijih lé keu ya orai. Geutanyoe taduek tanumpang deukeueng, tapudeb di limé klep-klep. Nyoe beujeuet keu peuringatan. Hah? Bék peuhanco bansa. Peusaboh droe keulayi lagée geuyue lé Allah. Ka, nyan demokrasi. Óh lheueh nyan keunaleueng agama lom nyang keu lhée, nyang ikirém lé Amerika keunoe u Aceh. HAM. Hak asasi manusia nyang dikirim keunoe u Aceh lé Amerika laknatillah untuk keunaleueng HAM Allah Subhanahu wa Taala. Hai. Seubeunarnya geutanyoe deungon treun Nabi Muhammad geubangket geupeulahé lé Allah Taala keunoe u donya, Maka lahirlah HAM yang hakiki. HAM sebenarnya HAM. Nyang gara-gara lahé Nabi. Gara-gara lahé Nabi, droeneuh ureueng inong dari hanjeuet neukalon bumoe barokon. Jameun baroe jih droeneuh han jeumeung eu langét. Ban lahé neuka geucok lé yah mak meutuwah, geutanom udeb-udeb. Gara-gara ka lheueh lahé Nabi ka geubi hak keupada droeneuh ureueng inong udeb sama lagée ureueng agam. Bahkan pangkat geubi lé Rasulullah keu droeneuh ureueng inong leubeh hayeue daripada pangkat geubi keu ureueng agam. Toh pangkat geubi keu ureueng inong? Rasulullah neukheun lam saboh hadis, "Al-mar'atu imadul bilad." Ureueng inong tiang nang. "Fa idza saluhat saluhal bilad." Gét ureueng inong, gét nang. "Wa idza fasadat fasadal bilad." Brok ureueng inong, brok nanggroe. Uroe nyoe HAM nyan mak meutuwah. Gara-gara ka ijak HAM di Amerika, ka ilanggar lé aneuk geutanyoe mak meutuwah. Hana dianggap lé hadis Nabi nyan sebagai HAM hakiki. Hah? Uroe nyoe neu-eu nyang meulikak-likak bak jurông, peue na sinoe, peue tan, wallahu alam. Lôn baru malam nyoe trok keunoe grong-grong. Hah? Aneuk droe nyang dara-dara mak meutuwah. Neusikalon sigoe nyang wot-wot uroe nyoe di Aceh, nyang ék Honda uroe nyoe nyang di Aceh. Neujak u Kota Merdu mak meutuwah. Neunonton siat. Soe le ureueng peuhanco nanggroe ngon ureueng peugét nanggroe. Kalon siat. Hah? Nyang uroe nyoe budaya indatu ka iböh. Pakaian indatu mak meutuwah hayeue keudeh. Geutanyoe nyang tuha-tuha tatôb gét keudeh, mulai ujong ôk sampoe ujong gaki gét keudeh, tatôb rapi keudeh. Uroe nyoe mak, geutanyoe nyang tuha-tuha ka malée ateueh, uroe nyoe nyang tuha-tuha geutanyoe ka payah tamoe tarô ié mata dara. Pakon mak? Karena nyang geutanyoe tôb-tôb barokon, nyang geutanyoe malée ateueh meunyoe leumah ata nyan mak, uroe nyoe ka ipak-pak lé aneuk geutanyoe trok u Kota Merdu. Nyan pakon? Bajée nyang isôk lé aneuk geutanyoe nyang dara-dara, ya Allah ya Karim, keutat, arat, padat, dada tadrông kilo siblah-blah, hana peue mé bak céng ari. Ha? Hana peue tatimang ari padum kilo, ngon tateubak-teubak mantong nyan 2 kilo teungoh paih. Ha? Hana meuleset. Meunan cit luweue isôk lé aneuk geutanyoe nyang dara-dara uroe nyoe teuta-eu mak meutuwah. Geutanyoe nyang ngieng malée teuh hana keujeuet ngieng. Jih nyang sôk aléh paki keujeuet sôk. Allah, ya Allah. Luweue keutat, arat, padat, geunteut watée keuneuk teubiet meuungkab-ungkab ilée teungoh jeuem. Hana ituho peue ungkab geunteut. Hah? Na malée aneuk mak? Meunyoe malée pané aneuk cit dum nyan nyang wot-wot dum nyang sôk luweue keutat bajée keutat kon aneuk tanyoe kon. Bèk ilée aneuk manyak nyan nyang wot-wot nyang sôk luweue keutat bajée keutat nyang dara-dara nyan dum na mai. Bèk ilée, man ata nyang na bak aneuk nyan nyai, ata nyang na bak aneuk mandum nyan na saban ngon ata nyang na bak mai. Saban. Man meunyoe saban pakon di mai gét tadi geutôb, pakon geuyue jak peuleumah bak aneuk geutrok u Kota Merdu. Nyan keuh sinan tanda ma gohlom siap jeuet keu ma ka jeuet keu ma, teulanjur jeuet keu ma, gohlom siap jeuet keu ma ka jeuet keu ma. Nyan keuh watée ta-eu lahé, watée lahé aneuk takalon di inoe ma keudroe, aneuk keudroe. Malah uroe nyoe na takalon na ma mak meutuwah hireuen teuh ta-eu. Geukeujeuet duek likot honda aneuk. Aneuk dara nyang mé honda luweue keutat bajée keutat, ma geuduek likot meusingklet gaki teuseunyum-seunyum, teuseunyum-seunyum lagée kaméng jeuet iman ret. Teuseunyum-seunyum. Ma bangai. Nyang hak droe rumoh kon bunoe ka tatunyok lam mata dara. Nyan luweue aneuk kasôk. Nyan bajée kasôk, aneuk peuduek lôn likot kah aneuk. Eh, ka eu bajée ma keuh. Peuleumah bajée ma deh bajée, peuleumah. Eh, ka eu pakaian ma keuh, hai, kalon pakaian ma keuh. Nyoe ma keuh ureueng Aceh aneuk. Ikah nyan luweue kasôk, ata kirém lé ma keuh Belanda kah? Nyan bajée kasôk, ata kirém lé yah keuh pat di Amerika. Beukai awa bak ma keuh bak yah keuh deh lé. Nyoe kon ma keuh nyoe meunan. Tunyok lam mata. Nyoe kon takeujeuet duek lam likot Honda jih. Oh ya Allah, ma geuleubak teugom. Hah? Nyan ma model nyan, ma geuleubak teugom, ma pam basi. Payah takheun beubèk lé seb bahasa. Hah? Ma pakon beungèh that Teungku keu bajèe nyan, keu pakaian nyan? Aneuk lôn masa bisok bajèe keutat, luweue keutat, nyang aurat hantom teuhah, tutôp sabé. Meuseue tapeugah. Hai, mak, abu, nyan luweue keutat, bajèe keutat, wajéb nyoe hareuem kon. Nyan pakaian peupunoh Aceh ngon aneuk bajeueng. Wajéb nyoe hareuem kon. Ngon gara-gara pakaian nyan keudum mak meutuwah meulikak-likak. Uroe nyoe rata gampông ka abéh tadeungoe peunikah aneuk watèe umu pruet aneuk ka luwa 3 buleuen sapo dum. Nyoe peue kon? Gara-gara luweue keutat, bajèe keutat. Karena pakaian nyang isôk lé aneuk droe nyang keutat-keutat nyan beuneuteupeu nyan pakaian peutaba atra keu kamoe agam. Na gata? Hana, na lom ateueh nyan tak teuh. Hai. Ureueng Aceh seubeuna kon ureueng hana teupeue-teupeue, ingat. Óh lheueh nyan hai, nyoe ureueng agam nyang geupeugah lé Allah Taala nyoe kon ureueng paléh, nyoe kon ureueng paléh. Ureueng gét-gét mandum neubi lé Allah. Di ubena nyang agam-agam mandum ureueng gét. Oh, karena droe na agam nunggu. Oh, kon, kon, kon. Nyoe peugah lagèe na. Nyan hai. Nyoe droe nyang inong pih inong neusianggok, meunyoe nyoe haba kitab neukheun nyoe, nyoe meunyoe kon neukheun kon. Nyan hai. Ureueng agam geupeugah lé Allah Taala 9 boh akai saboh nafsu. Nyoe haba kitab? Nyoe. Ureueng inong geupeugah lé Allah Taala 9 nafsu saboh akai. Nyoe haba kitab? Nyoe cit na juah nafsu droeneuh. 9 nafsu saboh akai. Juah nafsu ureueng inong. Ngon rimueng mungken juah nyan. Hai. Mak. Nyang hai ke nan deupeuh. Nyang hai ke nan deupeuh. 9 nafsu ureueng inong geubi lé Allah Taala kon bak peureuté-peureuté lahé thon tinggi nyoe mantong, kon. Masyik geutanyoe, nèk geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah meuploh thon nyang ka u likot, 9 cit geubi nafsu lé Allah. Nyoe peue kon? Teuma na tom taeu masyik geutanyoe, nèk geutanyoe barô jih geusôk luweue keutat, bajèe keutat, geupak-pak atra, geutrok kota Meureudu. Na tom taeu? Hantom takalon. Cit tok bak peureuté-peureuté lahé thon tinggi nyoe uroe nyoe mantong. Nyang peureuté-peureuté SMP, SMA, kuliah-kuliah uroe nyoe nyang ka ceucet ceundot uroe nyoe dum. Hah? Pakon lagèe nyan Teungku? Karena bak aneuk manyak nyan ka neucabot oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lewat rela ureueng chik, lewat bangai ureueng chik, lewat idiot ureueng chik, geucabotlah bak aneuk manyak nyan malèe. Nyoe peue kon? Bak masyik-masyik barô jih, bak nèk-nèk barô jih, karena malèe raya that geubi lé Allah. Geutôp peue nyang na bak tuboh, geugöt keudeh geutôp. Hana tateupeue sapeue, peue nyang na bak badan hana tateupeue mak meutuwah. Uroe nyoe dipak-pak, dipak-pak. Malah lé geusôk luweue keutat, bajèe keutat, geujak lé keu ureueng agam nyan ban bak geujak. Oh ma lagèe uleue trawa keudeh bak jak. Hah? Abéh ureueng tuha rubah tangen dui likot. Gara-gara geutanyoe. Hah? Ureueng agam nyang hana paléh geubi lé Allah. Hah? Saboh nafsu geubi lé Allah, 9 akai. Dum ureueng agam ka abéh paléh uroe nyoe. Soe peupaléh? Nyan ka lagon teupeue. Hah? Sabab meunyoe nyan pakaian mak meutuwah, abu meutuwah, isôk lé aneuk droeneuh keutat-keutat keudeh. Glah-glah keudeh, peue nyang na bak tuboh deuh glah-glah keudeh. Hah? Jangankan meujabok ngon Abraham geureudôh seupôt. Jangankan meujabok ngon peureuté-peureuté baleueh peumiet galek. Jangankan meujabok ngon peureuté-peureuté baleueh huek sabu-sabu mak meutuwah. Sang teukeudi hai ngon teungku meujabok, leungoe cit kupiah teungku lé sigoron. Bék mayang bahaya that pakaian nyan, nyang keujeuet Nabi, nyan. Nyan. Nabi. Nabi neukheun lam saboh hadis, peue neukheun lé Nabi? "Sayakunu fi akhiri ummati rijalun yarkabuna ala sujud ka," meunyoe lôn baca matan nyoe, payah woe poh 5 malam. Nyoe mantong ka poh 12 lewat. Hai, makna mantong lôn baca, bék baca matan. Hai. Seulagi akan trok di akhé umat lôn, kheun Nabi, nyang agam-agam nyang na lam rumoh jih beudôh peuudeb keundaraan lagak-lagak peudong binéh meuseujid, tamong lam meuseujid peugét wirid zikir akbar ubé raya, kheun Nabi. Nyoe uroe nyoe teungoh teujadi. Wirid sagoe nyoe, zikir sagoe nyoe, zikir sagoe jih. Hana faedah lé beuh, kheun Rasulullah. Nyan zikir nyan hana makna lé. Sebenarnya zikir nyan zikir berjamaah jeuet keu ngon dapak bala. Zikir berjamaah jeuet keu ngon dapak azeub kubu. Tapi hana faedah lé neupeugah lé Rasulullah, pakon? "Nisa'uhum kasiyatun 'ariyat." Nyata Nabi kheun. Peue makna? Nyang inong-inong nyang na lam rumoh jih neupeugah Nabi. Pakaian na dipakai, tapi jiteulanjang, kheun Rasulullah. Pakaian na, tapi jitulôn, neupeugah Nabi. "Il'anuhunna," kheun Nabi. Laknat olehmu akan mereka. Peue makna laknat? Makna laknat pilot lé gata, seurapa lé gata, dajeue lé gata, carot lé gata, kheun lé gata deungon kata-kata nyang cukup keuji-keuji. Nyan makna, "Fa innahunna mal'unatun," karena awaknyan peureute-peureute geulaknat lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan neu hadis Nabi. Nyan hadis. Nyan kon ata lôn jak karang-karang, nyan kiban takarang hadis, hadis kiban takarang. Malam nyoe neuperingati, malam nyoe neupeugah, neupeurayeuk uroe lahé Nabi, deungoe haba Nabi. Teuh aneuk droeneuh nyang geuyue seurapa lé Nabi, nyang geuyue pilot, nyang geuyue carot, geuyue kheun nyang ka jikeuji-keuji. Nyang geupeugah pakaian na dipakai tapi jiteulanjang. Teuh jih. Peue aneuk droeneuh nyang dara-dara ka isok rok taplak meja plastik tumbôh jih nyan. Meunyoe nyan rok isok lé aneuk droeneuh kamoe agam-agam meuplueng nyang ureueng pungo ka ureueng warai. Tapi kon nyan nyang geupeugah Nabi mak eu. Teuh cit. Nyan keu aneuk neuh mak meutuah nyang sôk luweue keutat bajée keu. Peue-peue nyang na bak tuboh mandum deuh lang keudeh. Gara-gara luweue nyan isôk mak meutuah atra itu meuci lé ureueng agam hana peue meumeutée. Na gasa? Beuleubeh gasa bak nyang geuyue kheun lé Rasulullah. Hah? Pak Geuchik, tunyok jaroe, ho teuh Pak Geuchik. Alhamdulillah. Nyan hai. Pak Geuchik tanggong jaweueb asoe nanggroe, pimpinan aneuk masyarakat nyang sôk luweue keutat bajée keutat, lam siuroe beuna pilot sidroe. Meunyoe hana geupilot meusidroe, nyan ubena tokoh-tokoh lam gampông mandum desya. Saboh huköm pilot aneuk dara sôk luweue keutat bajée keutat nyang na lam gampông, nyan ateueh Pak Geuchik fardu kifayah. Ateueh Teungku Imum juga pimpinan masyarakat, fardu kifayah. Rupanya kon seumayang mantong Pak Geuchik. Kon seumayang mantong wajéb peuingat masyarakat. Luweue keutat bajée keutat isôk lé aneuk dara pih. Watée uroe meunyoe na lewat lam jurông droeneuh, Pak Geuchik wajéb kifayah pilot. Nyan eu. Na geupilot kai Pak Geuchik? Gohlom, Teungku Imum. Nyoe keuh sang reuncana, nyoe keuh sengaja geukirém lôn nyoe, sengaja geuundang lôn malam nyoe. Bak dakwah nyoe. Nyan keuh sang geuyue peuseuleusai fardu kifayah Pak Geuchik siat. Hah? Nyoe meunyoe hana lôn peuseuleusai fardu kifayah Pak Geuchik malam nyoe, nyan Pak Geuchik teungoh na peue tadeungoe pép-pép. Reugoe tapeugah dakwah u Klam. Peue? Pane na meufardu kifayah geutanyoe han seuleusai, peue dakwah. Ilôn hana galak. Meupép-pép Pak Geuchik ateueh lôn singoh gara-gara han ilôn peuseuleusai fardu kifayah Pak Geuchik malam nyoe. Nyan hana lôn teurimong. Maka malam nyoe payah lôn peuseuleusai fardu kifayah Pak Geuchik. Nyoe ata Pak Geuchik. Meunyoe na aneuk dara di meulasah grong-grong nyoe nyang sôk luweue keutat bajée keutat, nyan peureute-peureute haram jadah. Nyan ka glah ata Pak Geuchik. Nyan fardu kifayah Pak Geuchik dari malam nyoe nyang ka u likot glah. Pi meulayi malam nyoe keue mantong geusot. Keucuali na lôn tiep malam sinoe nyang tukang pilot lé seumalam sigoe nyan glah sabe. Hah? Meunan cit aneuk nyoe ata, nyoe ata Teungku Imum, ata Teungku Imum, ata Teungku Imum sigoe teuk. Bèk enteuk ka meulangéh Teungku Imum, glah ata Pak Geuchik, kumat Teungku Imum. Meunyoe na aneuk dara di grong-grong nyoe nyang sok luweue keutat, bajée keutat, nyan peureuté-peureuté eumpeuen taon. Hai Teungku Imum, ka ureuëng jak beuet paséh bacut leubeh paséh bak Pak Geuchik Kun. Nyan ka glah ata Pak Geuchik ngon ata Teungku Imum. Nyang sang lôn seudeukah-seudeukah na tambahan di Pak Geuchik. Hai, fardu kifayah ka nyan ka glah. Gawat malam nyoe, gawat. Ai. Makanya, pakon WH na di Pidie Jaya? Keunan WH na kan? Pakon luweue keutat, bajée keutat, aneuk dara hana terrealisasi? Hana teratasi. Karena WH mak meutuah, abu meutuah tidak bisa bekerja. Hanjeuet bekerja banyak, pakon? Ka jeuet watée razia luweue keutat, bajée keutat, roh aneuk geutanyoe, aneuk ureuëng putôh pruet. Terlaksanalah razia. Meunyoe roh aneuk teuntra, meunyoe roh aneuk polisi, meunyoe roh inong teuntra, roh inong polisi, WH wa paleuet. Dum WH-WH mak meutuah hai, watée lheueh razia luweue keutat, bajée keutat, meulah dum, teulah hai. Teulah, teulah, pakon? Gara-gara meujabok ngon aneuk-aneuk awak meupangkat nyan dum di Aceh mak meutuah. Itu nyoe. Kon polisi, kon teuntra nyang tunyok. Inong teuntra, inong polisi nyang tunyok. Karena hebat, lakoe ai ureuëng meuseunjata. Itu nyoe ateueh WH. Lu ikheun. Urusin itu rumah tangga lu sendiri, jangan lu singgung. Ikheun. Ya? Lu gue lapor sama bapak gue. Habis lu. Ikheun. WH teunggik-enggik, garo ulée wa gata ho, alah tajak horek keudeh kah ikheun. Hana pat peugah haba. Pakon? Karena i gob idong bak HAM, itanyoe tadong bak syariat. Laén-laén dong. Laén-laén dong. Kiban cara lam saboh nanggroe taneuk perbaiki? Nyoe inong nyoe sok luweue keutat, bajée keutat lewat. Aneuk jih, manyak jih sok luweue keutat, bajée keutat. Oh, gantoe jakrong gata. Itu nyoe lam manyak nyoe, Pak. Man jih kok lewat. Jih beda. Pakon beda? Pakon di Aceh tinggai? Di Aceh cit. Ma pakon kamoe keunong jih hana? Hom, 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 hom. Pokoknya kah keunong. Hom, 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 hom. Hana peue peugah lé. Ma meunyoe lagée nyan cara teudong syariat. Nyang keujeuet bék peukong HAM Yahudi di Amerika, HAM Yahudi Amerika di Aceh. Ha? Nyan pakaian keutat, luweue keutat, bajée keutat, proses peunoh Aceh ngon bajeueng. Nyang pertama. Nyang kedua, proses peunoh Aceh ngon bajeueng uroe nyoe di Aceh teungoh meulikat-likat. Nyan hai. Nyoe bubena brok ulée aneuk nyang dara-dara, mak meutuah, abu meutuah. Euku ka HP saboh sapo bak jaroe, meumemori, meukamera, udu. Bubé paleuet sapo tu. Nyoe peue kan? Nyan pih proses peunoh Aceh ngon aneuk bajeueng. Ai. Nyan HP nyang na bak jaroe aneuk nyang bubena brok ulée nyang beudeudeue. Leubeh bahaya daripada burung tujoh. Ngon burung tujoh bahaya nyan. Bék neupike-pike droeneuh sepele. Hah? Biasa-biasa saja. Oh, piôh-piôh. I kamoe agam teukeudi na peulara burung tujoh meukeunong peutreun aneuk droen teungoh éh ngon droen poh 5 malam i rumoh. Ngon burung tujoh ngon sin talabén item droen, item, item. Meunyoe ngon HP, wagoe sayang tagai meutipék u yup. Bék mayang. Nyang keujeuet, hai? Teungku nyang mulia, pimpinan balai nyoe. Trép-trép sigoe razia HP bak jaroe aneuk miet. Trép-trép sigoe razia. Lôn ka lheueh lôn laksanakan mak meutuah di balai. Ha, sithon nyang ka u likot lôn peubuet. Nyoe thon nyoe keuneuk peubuet lom. Na lhèe boh balai nimiet watèe malam mak meutuah peunoh-peunoh. Teukalon teulum, teulum, teulum mandum na mé HP. Meusigoe tiyok ék teungku ateueh balai, tapok peusaho ubena HP. Jok bak lôn. Saboh umpang kreh kroh raya HP. Beudôh lôn peutamong lam bilék mak meutuah. Lôn buka saboh-saboh. Lôn buka saboh-saboh mak meutuah, lôn buka, lôn buka. 60% mak meutuah meureumpok asoe HP. Nyang hana keujeuet eu lé geutanyoe ureuëng tuha mak meutuah. Asoe dalam. Nyan sikula ijak SMP baru SMA mak meutuah. Hah? Watée ta-eu filem nyang na dalam HP. Gohlom ta-eu keuot, oh, oh, keuot, keuot, oh. Singoh uroe lôn peugah pengumuman. Nyang na aneuëk ijak beuet buklam keunoe u balée, neutulông jak ma dan yah siat. Ma atau yah keunoe u balée neujak cok HP aneuëk bak ulôn tuan. Jadi lôn kalon nyang trok ma mandum, yah hana geujak-jak meusaboh. Hai ureuëng inong, ureuëng inong ka hana teuingat taho nyang ka geujak aju peue hom geuh. Kan? Jadi trok keunan u balée. Nyan ubena HP-HP nyang peunyakét di dalam, nyang virus di dalam. Ka lôn peumeukleh. Lôn peuduek saboh sagoe, nyang hana meuvirus lôn peuduek saboh sagoe. Lôn tanyong watée trok ma, lôn tanyong, "Nyang teuh HP aneuk droen kawan nyoe?" "Eh, jih, Teungku." "Oh, jih." Ha. Lôn cok. Rupanya roh keunong rot meuvirus. Lôn cok, bék ilée. Lôn tanyong, "Na tom neubuka HP?"